Bagi bapak-bapak atau ibu-ibu warga Cisayong, siapa aja yang nemuin saudara Samin harap menghubungi masjid atau ngubungin saudara Heri. Si Samin kabur apa mau bunuh diri lagi ya? Mungkin kabur buat bunuh diri. Eh, sarua bae. Atas perhatiannya saya ucapkan. Assalamualaikum. Salam. Bang, bang, biar saya aja. Oh iya, iya. Ayo dong. Bang. Iya, Bang. Ayo, ya, masuk. Iya. Kang Dula ada? Ada, masuk. Ini, Bang. Ya? Iya, Kang. Ada apa? Kang Samin, Kang. Nggak ada di rumah, Kang. Lah, tadi sama kamu. Iya, saya tinggal sebentar ke dalam. Udah gitu hilang. Nggak tahu kemana, Kang. Astagfirullah. Tar, tar, tar. Gue mau nanya sama lu. Si Samin sebelah ngilang tuh bocah. Ngomong apa sama lu? Ngomong apa? Bang ngomong apa-apa. Berarti jangan-jangan dia mau Bunuh diri lagi kali, Tong. Iya. Auzubillah. Kagak, kagak, kagak. Waktu kita makin mepet nih. Kita mencari aja deh ya. Yaudah, saya sama Kang Heri ya. Iya deh. Gue yang ngomongin di masjid. Lu berdua aja. Gue sama dia. Pakai nanya lagi. Ya deh, ayo, ban, ban, ban. Ayo, kamu berdua ya sama dia. Hah, itu dia tuh Mike. Hah. Mau ngapain belum waktu asar? Gak bawa sembangan orang megang mic masjid. Siapa juga yang mau ajan? Enak aja lo, sembarangan lo. Siapa yang mau ajan siapa? Eh? Astagfirullah. Teh, enak aja lo. Apa-apaan sih? Kok rebutan? Eh? Pak, saya mau ngasih pengumuman, Pak. Cek, kasihin, kasih. Mang, bukan begitu. Gak boleh ada orang yang megang mic masjid sembarangan. Apalagi ngasih pengumuman. Ini kan tugas saya, Mang. Ya udah, lu aja ngumumin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagak ngerti kan lo? Belum juga lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh warga Cisayong, saya mengasih pengumuman bahwasanya saudara Samin sudah meninggalkan rumah saudara Heri tanpa pesan. Bagi bapak-bapak atau ibu-ibu warga Cisayong, siapa aja yang nemuin saudara Samin harap menghubungi masjid atau ngubungin saudara Heri. Si Samin kabur apa mau bunuh diri lagi ya? Mungkin kabur buat bunuh diri. Eh, sarua bae. Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Kabur kemana ya, Pak? Loh, Papa juga mau nanya begitu ke Mama. Dikirain teh Papa tahu. Mana Papa tahu? Ah, Mama. Lah, lah. Tiba ngurus Samin aja kagak bisa. Yus, lu cari Samin sampai ketemu. Waalaikumsalam. Nih, Iya, Pi. Papi pergi dulu ya. Hati-hati ya, Pi. Iya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Dan katanya Mang Samin mau bunuh diri. Tapi untungnya ditolongin sama papi kamu. Alhamdulillah, Samin. Aduh, Min, kamu tuh dicariin atuh, Min. Dicariin sama siapa? Itu diumumin di masjid. Diumumin bagaimana? Katanya teh, kamu pergi dari rumah Heri nggak bilang-bilang. Ya tapi kenapa masih diumumin segala? Ya mungkin si Heri panik atuh, Min. Mestinya yang lebih panik eta teh saya, bukannya si Heri. Min, kamu teh tidak sedang merencanakan bunuh diri lagi kan? Vin, Iya, jangan lupa. Ah, iya. Nih, handphonenya. Hati-hati ya, jagain Amel. Baik, Juragan. Harusnya Ustadz Dullah yang tahu tanggung jawab ini. Yang saya khawatirkan, Samin makin nekat benaran bunuh dirinya. Bener mana teh? Bisa kejadian ini. Assalamualaikum. Ada apa ini? Ngumpul-ngumpul. Hah? Samin kabur, Bang Aden. Takutnya dia nekat lagi. Tadi ada pengumuman di masjid, Bang Aden. Kenapa bisa kabur ya? Harusnya Ustadz Dullah yang tahu kenapanya. Menurut gua begitu. Kan Ustadz Dullah yang bertanggung jawab. Hah? Soalnya yang nampung Samin dia. Kok lu pada diam? Lu kan pengen tahu nih jawabannya kayak apa? Hah? Segan, Bang Aden. Ah, betul. Tiba nanya aja pakai segan lo. Punten Bang Aden. Gimana kalau Bang Aden aja yang nanya ke Ustadz Dullah? Ah, enak aja lu nyuruh gua. Oh, maaf, bukan saya nyuruh Bang Aden. Bang Aden kan tokoh masyarakat di sini. Betul. Ya udah. Sekarang gua ngikut sono nganter lu. Tapi yang ngomong lu ya pada semua nih. Terima kasih, Bang Aden. Assalamualaikum. Salam. Bentar. Kalau dipikir-pikir, dia nyemplungnya 1 jam yang lalu, Vi. Berarti dia udah hanyut jauh, Vi. Kan lu lihat tuh, arusnya deras banget. Astagfirullahaladzim. Apa kita susurin aja kalinya? Susurin. Jauh, Vi. Enak aja. Weh, Pi, Tam. Woi. Mau juga. Gimana? Tadi kita udah cari-cari tuh sekitaran jembatan tuh. Ternyata hasilnya negatif, woi. Mana lagi ya nyarinya ya? Orang, lah. Jangan tuh ya. Iya. Kira sesuatu, kita ikutin. Kali aja dapat info. Ikutin yuk.